بالله غارد يا حمام بالله بمولد البدر التمام نور الربيع قد بدا نور الربيع لقد بدا ومحى عن الكون الظلام ومحى عن الكون الظلام بالله غارد يا حمام بمولد البدر التمام بالله غارد يا حمام بمولد البدر التمام نور الربيع لقد بدا نور الربيع لقد بدا ومحى عن الكون الظلام ومحى عن الكون الظلام بالله غارد يا حمام بمولد البدر التمام بالله غارد يا حمام
الكون الظلام ومحى عن الكون الظلام. الكون صاح مكبرا وغدا الهدى مستبشرا. الكون صاح مكبرا وغدا الهدى مستبشرا. والكفر ولى مدبرا لما أتى هادي الأنام. بمولد البدر التمام بالله غارد يا حمام. بمولد البدر التمام نور الربيع لقد بدا. نور الربيع لقد بدا ومحى عن الكون الظلام. ومحى عن الكون الظلام. ميلاد طه نعمة وظهور أحمد منة. ميلاد طه نعمة وظهور أحمد منة. وهو رحمة وهداية من عند مولانا السلام. بمولد البدر التمام بالله غرد يا حمام. بمولد البدر التمام نور الربيع لقد بدا. نور الربيع لقد بدا ومحى عن الكون الظلام. ومحى عن الكون الظلام. المعبود تكون قد أبدى ربي سيما محفوظ من كل خطيئة محمود كان يرعى من نور المعبود تكون قد أبدى ربي سيما نضعنا بالود طربا إن مر فينا ذكرى
تجمل فهو الحسن بكل علاه من آيات الرب تجمل فهو الحسن بكل علاه يسكن في رفات ذهني ومحال الروح تنساه سحير الاسم ومعناه من قلبي أهتف الله تسكن في رفات ذهني ومحال الروح تنساه سحير الاسم ومعناه من قلبي أهتف الله فهو الإمام طه في كل زمان طه أوتي حياتي أرجو نجاتي فهو لغاتي للممات يا شفيعي طه أوتي حياتي أرجو نجاتي فهو لغاتي للممات يا شفيعي طه خير الأنام بادر بادر ولا تخشى الملام كل استطعت بمدحي مدح طه لا يضام مدح طه لا يضام مدح النبي العربي ويقيني ومذهبي ديني ويقيني ومذهبي ديني ويقيني ومذهبي مدح النبي العربي مدح النبي العربي ديني ويقيني ومذهبي مدح النبي العربي ديني ويقيني ومذهبي
ساحة طلوا زوارا من نور تملوا طافوا سبعا وآووا وصلوا مدحوا النبي العربي ويقيني ومدح مدحوا النبي العربي ديني ويقيني وما ذهبي فهو المرام بين الأنام فهو المرام بين الأنام بين الأنام فهو المرام بين الأنام طه المضلل بالغمام حبي أحبابي لا والذي خلق الأنام عيني بعد فراقهم ما ذقتا طيب المنام أبي حبي أحبابي لا والذي خلق الأنام عيني بعد فراقهم ما ذقتا طيب المنام أبي حبي أحبابي لا والذي خلق الأنام عيني بعد فراقهم ما ذقتا طيب المنام إني شغفت بحبهم من قبل نطقي بالكلام وأنا رضيع خصالهم والطفل يؤلم الفطام أبي حبي أحبابي لا والذي خلق الأنام عيني بعد فراقهم ما ذقتا طيب الأنام عن حبهم لا ألتهي وسواهم لا أشتهي بالله رح يا ملتهي بالعدل أكثرت الكلام أبي حبي أحبابي لا والذي خلق الأنام عيني بعد فراقهم ما لقتا طيب المنام يا ساكنين المنحنى ظهري من الشوق انحنى ويا ساكنين المنحنى ظهري من الشوق
حنى بحب أحبابي أولاد لو الذي خلق الأنام عيناي بعد فراقهم مذقت ديم المنام يا واقفين على الصفا قلبي بكم نال الصفا منوا بحق المصطفى الصبي في دار السلام بحب أحبابي أولاد لو الذي خلق الأنام عيناي بعد فراقهم مذقت طيب المنام نور العين جد الحسن قلبي والهان بهداك يا طه الزين بهداك يا طه الزين نور العين جد الحسنين قلبي والهان بهداك يا طه الزين بهداك يا طه الزين نور العين جد الحسنين قلبي والهان بهداك يا طه الزين بهداك يا طه الزين على بابك عبد واقف من هجرك الله خائف يرجو الإحسان حبيبي فالحب لغيرك السائد يا حبيبي يا طبيبي يا حبيبي يا طبيبي يا محمد يا مؤيد يا شفيع جد الحسنين قلبي والهان بهداك يا طه الزين بهداك يا طه الزين أشرقت علينا يا طه كالشمس بل وضحاها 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 البدر وأنت محمد نور الدنيا وسناها يا حبيبي يا طبيبي يا حبيبي يا طبيبي يا محمد يا مؤيد يا شفيع نور العين جزاء
شفعك الله فينا يا أحمد يا هدينا شفعك الله فينا يا أحمد يا هدينا لا أرجو غير رضاكم ولا يرضي بارينا يا حبيبي يا طبيبي يا حبيبي يا طبيبي يا محمد يا مؤيد يا شفيع نور العين جد الحسنين قلبي والهاب بهداك يا طه زين بهداك يا طه زين جاي وهلا بنور حبيبها تتملى لما النبي نوره تجلى سيدنا النبي نوره تجلى سيدنا النبي نور تجلى سيدنا النبي نور تجلى هنت الروح ويا العين مدد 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 يا مولانا يا حسين مدد يا مولانا يا حسين مدد يا ابو زين العابدين مدد يا مولانا يا حسين مدد يا ابو زين العابدين مدد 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 يا مولانا يا حسين شهيد وسيد للشهداء العاشقين هم السعداء شهيد وسيد للشهداء العاشقين هم السعداء والمنكرين هم البعداء والمنكرين هم البعداء والمنكرين هم البعداء والمنكرين هم البعداء يبقى اللي يمكن فضلك مني مدد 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 يا مولانا يا حسين مدد يا مولانا يا حسين مدد يا ابو زين العابدين مدد يا مولانا يا حسين مدد يا ابو زين العابدين مدد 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 يا مولانا يا حسين طلع البدر علينا من ثنيات
العالم مرحبا يا خير ذا طلع البدر علينا ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما صلى النبي محمد صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فتح بالعلم أبواب النور وأجرى على ألسنة العلماء درر الحكم والنور فشرفهم بالبيان وزينهم بالفهم والعرفان. نحمده على ما أفاض من نعم ونشكره على ما أسباغ من فضل وكرام ونصلي ونسلم على نبينا الأكرم خير من علم وتعلم وبلغ وسلم. أما بعد. Segala puji bagi Allah yang telah membuka pintu-pintu cahaya dengan ilmu, mengalirkan mutiara hikmah dan cahaya melalui lisan para ulama, dan memuliakan mereka dengan kemampuan berbicara, serta menghiasi mereka dengan pemahaman dan ma'rifat. Segala puji bagi Allah yang telah melimpahkan nikmatnya dan rasa syukur kepada Allah atas karunia dan kemurahannya yang luas. Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita yang paling mulia, sebaik-baik orang yang mengajar, belajar, menyampaikan dan memberi salam. باسمكم جميعا نرحب ترحيبا يفوح أرجاؤه مودة واحتراما بفضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور سعيد محمد علي الأزهري الأستاذ بجامعة الأزهر الشريف القاهرة. فأهلا وسهلا بحضوركم وزادكم الله نورا على نور وجعل مجيئكم بركة وسرورا. فبعد خير بداية سيوف الترحيب تثل ليس قتالا بل طربا وفخرا واعتزازا بقائدنا الكريم سيدنا صاحب السمو الملكي الشيخ زهر الأنام هشام، وكذلك السيدة راضية غر ميمون زبير والسيدة ثمانة هشام، سعادة الشيخ محمود عبد الحميد علي ياسين المصري الأزهري المبعوث الرسمي من الأزهر الشريف، سعادة مدير المدرسة الدينية العالية أندلسيا الشيخ حائز الشرف ذي رجب، سعادة نائبة المدير للمعهد العالي أندلسيا السيدة زهرة مضيئة، سعادة مشرف العام بمعهد التوجيه الإسلامي الثاني أندلسيا الأستاذ أقص حلمي مبارك والأستاذة إضافة نور، سعادة الشيخ محكم رحمن. Yang kami muliakan Syekh Profesor Dr. Said Muhammad Ali Al-Azhari, Guru Besar Universitas Al-Azhar Kairo Mesir. Kami ucapkan selamat datang di Pondok Pesantren At-Taujih Al-Islami 2 Andalusia. Semoga Allah menambahkan cahaya di atas cahaya kepada beliau dan menjadikan kedatangan beliau penuh berkah dan kebahagiaan. Yang kami muliakan, lagi kami ta'zimi Romo Kiai Haji Zuhrul Anam Hisham dan ibunya Hajah Radhiyah Gharra Maimun Zubair beserta ibunya Hajah Sumana Hisham selaku pengasuh Pondok Pesantren At-Taujih Al-Islami 2 Andalusia. Yang kami muliakan Syekh Muhammad Abdul Hamid Ali Yasin Al-Misri Al-Azhari, utusan resmi Al-Azhar Syarif.
Yang kami hormati Ustadz Agus Haisius Saraf Dwi Rajab selaku Mudir Madrasah Diniyah Aliyah Andalusia. Yang kami hormati Ning Zahra Mudiah selaku Wakil Mudir Ma'had Ali Andalusia. Yang kami hormati Ustadz Hilmi Mubarak dan Ustadzah Idhafah Nur selaku Pembina Pondok Pesantren At-Taujih Al-Islami 2 Andalusia. Yang kami hormati Ustadz Muhakkamur Rahman LC. Dan yang kami hormati Al-Ustadz Nur Ihsan dan Al-Ustadz Murtada LC. ضيوفنا الكرام لكم منا تحية العظماء تحية معطرة بأنسام المحبة والمودة ممزوجة بمس الخلة والأخوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selanjutnya, atas nama pembawa acara, kami menyampaikan terima kasih kepada para hadirin yang dengan penuh semangat sekaligus berpartisipasi secara aktif dalam acara Al-Muhadarah Al-Ammah ma'a Syekh Al-Ustadz Ad-Doktor Said Muhammad Ali Al-Azhari. Hadirin hadirat yang kami hormati, sebelum acara demi acara dimulai, izinkan kami membacakan serangkaian acara yang akan menemani kita pada malam hari ini. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, lantunan ayat-ayat suci Al-Quran. Acara yang ketiga, sambutan-sambutan. Acara yang keempat, pembacaan syair. Acara yang kelima, Al-Muhadarah Al-Ammah dan doa penutup. مع أولى فقراتنا الافتتاح. تعالوا نفتح برنامجنا الليلة بقراءة أم القرآن على نية التيسير والتوفيق. Dengan senantiasa memohon ridha Allah, marilah kita awali acara pada malam hari ini dengan bacaan Ummul Quran. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah. Al-Fatihah. أيها الإخوة الأفاضل، للقرآن الكريم أثر في النصوص، فهو كلام الله المنزل على رسول الله بلسان عربي مبين، ففي تلاوته ذهاب للهموم وإجلاء للأحزان. وهذه آيات عطرات يتلوها على مسامعكم الطالب أرجنا المصطفى الزرقاء، فليتفضل مشكورا. Hadirin yang berbahagia, Al-Quran memiliki pengaruh yang besar dalam jiwa. Ia adalah firman Allah yang diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa Arab yang jelas. Dengan membacanya dapat menghilangkan kegelisahan dan kesedihan. Ayat-ayat yang indah ini akan dilantunkan oleh saudara Arjunal Mustafa Az-Zarqa. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس
إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم إن الكلمة الطيبة لها والآن مع فقرة الكلمة يلقيها شيخنا زهر الأنام هشام فليتفضل مشكورا مأجورا. Hadirin yang berbahagia, sesungguhnya kata-kata yang baik memiliki pesona yang mampu memikat hati dan menawan akal, serta menyatukan jiwa-jiwa dalam ikatan cinta dan kedamaian. Dan kini kita memasuki sesi sambutan
yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Zuhrul Anam Hisham. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa bisyukri ala ni'amihi wa alaihi tatazayyadun ni'amat. Wa biltizami syari'atihi tunalus sa'adat. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majid wa karrim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi laulahu ma khuliqatil ardu was samawat wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi ulil manaqibi wad darajat salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumil wuquf baina yaday khaliqil kainat amma ba'du qabla kulli syai'in badi'a dhi bad'in uhibbu an ubadir ila an urahib bi siyadati wa fadilati maulana syekhina al-jalil al-ustadz al-doktor Muhammad Said Ali Al-Azhari ahad kibar ulama al-Azhar al-Sharif di Misra al-Maimunah. Urahibu bihadratihi fa aqulu bismi wa bismi tullabi jami'an ahlan wa sahlan wa marhaban bi hudurikum fi ma'hadina al-mutawadi'. Nahnu kulluna masrurun wa su'ada bi hudurikum ya sidi. Fil haqiqah sami'na ankum min zaman. Fa nahnu ma'a tullabil mahad qad tasharafna qabla khudurikum syahsiyan tasharafna bi khudurikum an tariqi kitabikum wa huwa kitab syarhu al-arba'un fi tasawuf wa ahbabi wa tulabi wa abnai hadha الشيخ الذي بين يديكم هو مؤلف كتاب الأربعون في التصوف الذي قد قرأناه في شهر رمضان الماضي والحمد لله الآن نتشرف بالجثة بين أيديكم وبرؤية محياكم فنرجو من الله جل وعلا أن يكون حضور فضيلته زيادة خير وبركة وسبب لرقي همة طلابنا إن شاء الله. اللهم وأيضا أرحب بمن يرافق مولانا الشيخ وهو أخونا الكريم الشيخ مرتضى وأيضا الشيخ محمد إحسان الرجل الصالح الذي دائما أعتبره وأقول لإخواني هو أعتبره بابا لعلماء مصر لأهل إندونيسيا. نقول لكم جميعا أهلا وسهلا ومرحبا بحضوركم وأيضا نشكر لمولانا الشيخ محمود آل ياسين شيخنا وشيخ طلابنا سيد الشيخ مولانا الشيخ محمد سعيد. هذا المعهد كان أساسه جدي نعم في بلغ عمر المعهد 100 سنة وزيادة نعم. وبعد أن توفي جدي خلف من بعدي والدي ثم طورناه فضممنا إلى المعهد الذي على شكل قديم طورناه فأضفنا إلى المعهد مدرسة رسمية لتكون شهادتها معترفة عند الدولة.
Walhamdulillah al-an balagh adatu tullabi mahadina 3000 talib wa 300 takriban baina yani muwazza'in baina mustawa al-mutawassit was sanawi wa tullab al-mahadil ali. Bi juhudi asadidil mahad alhamdulillah al-an syahadatu madrasatina fil mustawa as-sanawi mu'tarafah min kibali al-Azhar. Fa al-Azhar manahat li madrasina yani muadalah hatta yastati' tullabu mahadina an yuwasilu dirasah bi Jami'atil Azhar asy-Syarif. Fa lidzalika intihasan li fursati huduri siyadatikum narju min siyadatikum an tudhifuna wa tudhifu tulabana bi ma'adikum wa tawjadikum wa irsyadikum hatta yakunu muqbilin wa ala himmah fi talabil ilmi hatta indama ya'uduna ila biladihim yakununa yusbihuna yani nafi'ina li ahli biladihim. Haula'i tullab yani ja'u min iddat amakin ba'idah. Ba'duhum ja' min al-mantiqah allati qad surtumuha min Papua. Yani mawjud min Papua wa aidun judad min Aceh. Min at-taraf ila taraf sayyidi. Alhamdulillah. ولذلك في هذه الفرصة الثمينة يعني نرجو من فضيلتكم أن تتكرموا بأن تضيفونا بمواعظكم وتوجيهاتكم وإرشاداتكم وأيضا بدعائكم. نعم. لعل في هذا القدر كفاية. يعني أنا أخاف أن تتعبوا بعد تجول من ما شاء الله من الشرق إلى الغرب إلى جبل الوسطى. هذا يا الله تجشمتم بالعناء إن دل على شيء إنما يدل على عظيم عنايتكم واهتمامكم بأمر المسلمين سيدي. نعم وفي هذا القدر كفاية. نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاهم الله أحسن الجزاء جزاء كثيرا. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. قبل أن نأتي إلى بستان الحكمة والموعظة اسمحوا لنا أن نقدم أبيات الشعر تحمل في طياتها المحبة الصادقة والمشاعر الخالصة تعظيما وترحيبا للذي شرفنا بحضوره الشيخ سعيد محمد علي الأزهري والتي يخيط معانيها أخونا إبراهيم ناصر إليه فليتفضل مشكورا. Sebelum kita memasuki acara Mau'idhah Hasanah, kami mohon izin untuk menyampaikan beberapa bait puisi yang mengandung cinta yang tulus dan perasaan yang murni sebagai bentuk pengagungan dan penyambutan kepada yang telah memuliakan kita dengan kehadirannya beliau Syekh Profesor Dr. Said Muhammad Ali Al-Azhari. Bait-bait ini dirangkai oleh saudara kita Ibrahim Nasir SSA. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain wa ba'du. Ayyuhal huduru al-kiram, ismahuli an aqra abyat syi'riyah wa firiyah li fadilatil ustadz ad-doktor Syekh Sa'id Muhammad Ali Al-Azhari. Atanal habru min ahbari dunya sa'idun qadruhu fakhmun ula'u urahibu bil alimil azhari fatarhibi lahu fardun jala'u huwa da'i ila rahmani haqqa
lahu ta'thiru litinid diya'u laqad as'adtana lailal bahija binuril ilmi dha ni'mal ata'u wa syarraftum biladal muslimina wa minhal andalusiyul baha'u fatuba man yara hadzal jamala fa innal fakhra bil ulama liqa'u jazakallahu maulana sa'idu bikum nilas sa'adatu warrakha'u aqulu qawli hadza wastaghfirullah li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. جزاهم الله أحسن الجزاء جزاء كثيرا. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. أيها الحضور الكرام، والآن ننتقل معا إلى فقرتنا الرئيسية التي انتظرناها بكل شوق وترقب، فقرة علمية مباركة نرتقي بها في مراتب العلم والفهم، ونستفيء في ظلالها من أنوار المعرفة والهداية. هي محاضرة هامة يقدمها لنا فضيلة الشيخ الجليل الأستاذ الدكتور سعيد محمد علي الأزهري، والتي سيترجمها الأستاذ مرتضى اللسانس، فليتفضل مشكورا. Hadirin sekalian yang mulia, marilah kita beralih bersama menuju acara utama yang telah kita nantikan dengan penuh kerinduan dan antusias. Sebuah sesi ilmiah yang penuh berkah, tempat kita meningkatkan derajat ilmu dan pemahaman serta berteduh di bawah cahaya pengetahuan dan hidayah. Inilah muhadarah ammah yang akan disampaikan oleh Fadilatul Syekh Profesor Dr. Said Muhammad Ali Al-Azhari dan akan diterjemahkan oleh Ustaz Murtadha LC. Kepada beliau kami persilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فلربي عظيم الشكر ولسيدي ومولاي عظيم الامتنان على أن هيأ للفقير هذا اللقاء الطيب المبارك بحضرة السيد الشريف زهر الأنام وصحبه الكرام. لكم جميعا مني سيدي وآلكم، لكم مني سيدي وآلكم وصحبكم الكرام وطلابكم العظام كل الشكر والحب والتقدير. Beliau memulai ceramah beliau dengan mengucapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bersolawat dan salam kepada junjungan kita Abil Qasim, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh keluarganya
dan kepada seluruh sahabatnya. Kemudian beliau menyampaikan, untuk Tuhanku rasa syukur yang sangat agung, dan untuk nabiku Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pemberian yang sangat mulia, yang telah memberikan kepada hamba yang fakir sebuah pertemuan yang sangat baik dan penuh barokah, dengan hadirnya As-Sayyid Kiai besar kita Kiai Zuhrul Anam beserta keluarganya, beserta sahabatnya, juga beserta para santrinya, santriwan dan santriwati. Untuk kalian semua, terimalah ucapan terima kasih dan rasa cinta saya. كنت في شوق إلى هذا اللقاء لزيارة المكان، لكن الشوق الأكبر كان للمكين، صاحب المكان الذي ذاع صيته في المجالس العلمية عبر وسائل الإعلام حتى وصلت إلى أنحاء كثيرة، وتصدرت سيرته مجالس الخاصة في مصر، وعلى رأسهم مولانا العالم التقي الولي الدكتور فتحي حجازي حفظه الله. Kemudian beliau menyampaikan, saya sangat merindukan pertemuan ini, tetapi yang lebih merindukan saya adalah saya bisa berjumpa dengan seseorang yang namanya sudah didengar di berbagai majelis-majelis ilmu melalui sarana informasi dan media sosial, yang sudah sampai ke berbagai tempat, ke berbagai belahan negara, dan terutama melalui guru kami atau syekh kami, Syekh Fathi Hijazi. لقد اقترن اسم الشيخ باسم شيخه، فكلما ذكر الأول ذكر الثاني. مولانا الشيخ ميمون زبير وتلميذه الشيخ زهر الأنام. ولا شك أن مصاهرته لمولانا إنما جاءت عن عميق حب وتقدير لشخصه، وإذا فاز التلميذ بثناء الأستاذ فنعم الطالب، وهو كذلك. Kemudian beliau menyampaikan, setiap disebutkan nama beliau, nama besar beliau Syekh Maimun Zubair, selalu diikuti dengan disebutkannya nama Romo Kiai Haji Zuhrul Anam. Maka tidak diragukan lagi bahwa dipilihnya beliau sebagai menantu adalah datang
dari rasa cinta yang sangat dalam yang dimiliki oleh guru beliau dan apresiasi serta penghormatan atas pribadi yang dimiliki oleh beliau. Jika seorang murid telah mendapatkan keridhaan seorang guru, maka sesungguhnya itu adalah ni'mat talib, sebaik-baik nikmat atau keberuntungan yang dimiliki oleh seorang murid, dan beliau Syekh Zuhrul Anam adalah berhak untuk menerimanya dan memilikinya. كان نعم الطالب فصار نعم الأستاذ المربي المرشد العالم التقي ذا الهمة العالية. والمشهد الذي رأيته شاهد على ذلك، والجو العلمي الذي أشاهده الآن أيضا خير شاهد على ذلك، كأني في حدث لم أره من قبل. فدائما وأبدا نسأل الله لكم المدد والعون والتوفيق والهداية والاستقامة، وإلى الأمام إلى الأمام إلى الأمام. Kemudian beliau menyampaikan Syekh Zuhrul Anam dahulu adalah sosok sebaik-baik santri, kemudian sekarang menjadi sosok sebaik-baik guru, sosok sebaik-baik murabbi, dan sosok sebaik-baik mursyid, juga sosok seorang al-alim at-taqi, seorang yang alim yang bertakwa, juga sosok seorang yang memiliki al-himmah al-aliyah, memiliki keinginan yang tinggi. Dan pemandangan yang saya temukan, suasana keilmuan yang saya temukan di tempat ini adalah saksi untuk itu. Seolah-olah saya menemukan sebuah pemandangan yang tidak pernah saya temukan sebelumnya. Maka selalu dan selamanya saya ingin mendoakan beliau, semoga beliau selalu diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala, taufik dan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala, al-hidayah wal istiqamah dari Allah Subhanahu wa taala, kemudian kemajuan dan kemajuan. أما عن المحاضرة وموضوعها فلست أدري. عندنا في مصر نقول هنبيع المية في حارة السقايين. يعني بضاعتنا مزجاة عندكم لمقامكم العالي. Beliau menyampaikan, adapun tema kita pada malam hari ini, dengan penuh tawadhu beliau menyampaikan, saya tidak tahu apa yang harus saya sampaikan karena saya seperti menuangkan air di tengah laut ataupun di tengah orang yang sudah memiliki air. هذا بالفعل ما لمسته في كلمة مولانا الشيخ زهر الأنام
كلمة بليغة يستعمل فيها صفوة وخلاصة الكلام، وكأني بين وهو كذلك عالم نحرير حاذق متفنن كتب الله له القبول ولكم أجمعين. Kemudian saya ketika menyampaikan hal yang tadi tentang sosok beliau, saya menemukan itu dari kalimat atau dari kata-kata yang beliau sampaikan melalui sambutan tadi. Sambutan yang beliau sampaikan adalah inti dan ringkasan yang menunjukkan bahwa beliau adalah seorang alim yang mendalam, seorang yang pandai, seorang yang cerdik, kemudian mutafannin, orang yang memiliki kepakaran dalam bidangnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima beliau dan menerima amal baik dan perjuangan beliau. اللهم إنا نستمطرك فضلك ونستمنحك علمك وفهمك. اللهم أمدنا بمددك وأيدنا بجند من عندك وتول نصرتنا يا كريم وافتح علينا فتوح العارفين. Beliau tadi mendoakan kita semua. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu dan keutamaan. Ya Allah, berikanlah kepada kami pertolonganmu. Kemudian serahkanlah dan perkuatkanlah kami dengan tentara-tentara dari sisimu. Kemudian tolonglah saudara-saudara kami dan berikanlah pertolongan kepada kami semua, wahai Zat yang Maha Agung, yang Maha Mulia. وأدخل في الموضوع وأبدأ بالقرآن الكريم فعليه مدار الإعجاز في كل التخصصات والمجالات. فالقرآن الكريم هو القمة في البلاغة، القمة في البيان، القمة في مجالات العلم المختلفة، ما يتعلق بعلوم الدين، ما يتعلق بعلوم الدنيا، ما يتعلق ما يتعلق بأمور الدنيا وما يتعلق بأمور الآخرة، من العرش إلى الفرش في القرآن الكريم، من أول كلمة قالها مولانا كن إلى أبد الآبدين في الجنة، كل ذلك في القرآن الكريم، وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Kemudian kita masuk ke tema kita. Saya ingin memulainya dengan sebuah firman Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan di dalam Al-Qur'an, yang itu merupakan poros daripada kemu'jizatan yang ada di dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah puncak daripada balaghah. Al-Qur'an adalah puncak daripada bayan. Dan Al-Qur'an adalah puncak daripada berbagai macam ilmu, baik ilmu yang berkaitan dengan agama, ilmu yang berkaitan dengan dunia, kemudian ilmu yang berkaitan dengan dunia ataupun ilmu yang berkaitan dengan urusan akhirat, dari arsy sampai ke bumi ini.
Dari awal ketika Allah Subhanahu wa taala mengucapkan kun, kemudian sampai kepada terwujudnya apa yang diucapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. إنما يخشى الله من عباده العلماء. هذه القطعة من الآية توسطت بين علوم الدنيا وبين علوم الدين، مما يدل على أن العلم المجرد بصفة عامة بإطلاق العلم يدل على الله، العلم دليل على وجود الله، على قدرة الله. العلم الذي وهبه الله لأنبيائه ورسله ولأوليائه وخاصته من عباده، مثلما أعطى سيدنا موسى وسيدنا الخضر، وكلاهما لسيدنا ومولانا محمد. Ayat tersebut adalah innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang takut kepada Allah yang takut kepada Allah dari hamba-hambanya adalah para ulama. Ilmu merupakan atau menengahi antara ulur searas antara ilmu-ilmu yang bersifat duniawi dan ilmu-ilmu yang bersifat agama. Ilmu adalah bukti dari wujudnya Allah. Ilmu adalah bukti dari qudratnya Allah. Ilmu adalah sesuatu yang telah Allah berikan kepada para nabi dan kepada para rasul, juga kepada para wali-walinya, sebagaimana yang diberikan kepada nabi kita Musa alaihi salam dan Khadir, dan semuanya bersumber dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. العلم الذي يكشف عن المحجوب، يكشف عن الغيب. العلم الذي سبق ويسبق وسيظل سابقا لكل تقدم علمي. أما المثال الأول، أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا تبريرا لخرق السفينة. فمن الذي علمه؟ الله. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. وأما الثاني، kemudian ilmu adalah yang akan membuka sesuatu yang tertutup, yang mahjub, dan ilmu juga yang akan menjelaskan tentang sesuatu yang gaib, seperti kejadian tentang kisah Nabi Musa dan Nabi Khadir ketika dibakarnya kapal yang ada. Kemudian dijelaskan di dalam ayat tersebut bahwa kapal tersebut dibakar karena أردت الإيجاز لأن البلاغة في الإيجاز. أردت أن سيدنا الخضر
كشف الله له عن الغيب فخرق السفينة فتعجبوا كيف يخرق السفينة أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا فأبان لهم فيما بعد أن ملكا ظالما كان سيأخذها وهي لمساكين فكان الخرق حفاظا لها. Ya, beliau menjelaskan tentang, kalau tadi disebutkan ayatnya, ya, ayatnya saja. Sekarang beliau menjelaskan tentang syarahnya, tentang bagaimana engkau membakar kapal. Apakah engkau akan menenggelamkan orang-orang yang ada di kapal tersebut? Kita aneh, kenapa kapal dibakar? Tapi kemudian dijelaskan dalam konteks bahwa ilmu akan membuka sesuatu yang tertutup atau sesuatu yang gaib, adalah bahwa kapal tersebut dimiliki oleh seorang yang dimiliki oleh anak yatim, dan di belakangnya ada seorang yang zalim, dan ditenggelamkannya kapal itu adalah untuk menyelamatkannya. وكذلك في شأن الغلام لما قتله كان سيكون سببا في كفر والديه. Begitu juga tentang anak yang dibunuh karena dia kedepannya akan menjadi sebab kafirnya orang tuanya. وحفظ الله الجدار للكنز الذي فيه وكان أبوهما صالحا. Kemudian dipertahankannya tembok karena ada harta karun yang ada di belakangnya. أما الدليل على أن العلم يعني في القرآن سابق لكل تقدم علمي ما جاء في كرامة جند سليمان قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. والمعنى أن سليمان عليه السلام لما وصله أن بلقيس ملكة سبأ تعبد ويعبد أهلها الشمس من دون الله غار على عبادة الله فأراد أن يبعث إليها برسالة أن تسلم وإن هي أبت فهو قادر على أن يحمل عرشها يعني مملكتها كرسي العرش إليه من اليمن إلى الشام فلسطين القدس. وبالفعل على يد من؟ على يد العبد الصالح آصف ابن برخية الذي دعا باسم الله الأعظم فانتقل عرش مملكة بلقيس من اليمن إلى القدس في أقل من لمح البصر. Baik, kemudian beliau menyampaikan tentang bahwa ilmu yang ada di dalam Al-Quran itu mendahului daripada ilmu-ilmu yang ada dalam perkembangan selanjutnya, adalah disebutkan dalam kisah tentang Nabi Sulaiman dan Ratu Bilqis, bahwa ketika Nabi Sulaiman mengajak Ratu Bilqis untuk masuk atau memeluk agama yang disampaikan oleh Nabi Sulaiman, Ratu Bilqis memiliki kerajaan. Nah, kemudian kerajaan tersebut dipindahkan atau diwujudkan oleh Nabi Sulaiman ke dalam miliknya yang dibawa oleh Asif bin Barkhiyah. Asif bin Barkhiyah. Kejadian tersebut sangat singkat dan bisa diciptakan dalam waktu sekejap mata. Dalam waktu yang sangat singkat. Itulah kemajuan ataupun pendahuluan ilmu yang disebutkan di dalam Al-Quran.
وإذن فالقرآن الكريم فيه كل العجائب والغرائب والعلوم والفنون، فاحفظوا القرآن وحافظوا عليه، فهو باب لعلم النحو، باب لعلم الفقه، باب لعلم التفسير، باب لعلم الحديث، باب لعلم الزراعة، باب لعلم الفلك، لعلم الرياضة، باب لكل العلوم، منفذ يستطيع الإنسان، أي إنسان في العالم مسلم أو غير مسلم في جامعات العالم، لو أنه درس القرآن حتى ولو لم يسلم، لو أنه درس القرآن بتجرد بحيادية، لأخذه القرآن الكريم إلى الله وقال له مرد كل العلوم إلى القرآن، والقرآن كلام الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان، أم خلق الإنسان علم القرآن؟ لا، علم القرآن أولاً ثم خلق الإنسان، فالقرآن قبل الإنسان. Kemudian beliau menyampaikan, maka dengan demikian Al-Quran di dalamnya mencakup segala sesuatu, mencakup kullal ajaib, mencakup seluruh keistimewaan yang ada, wa kullal funun, dan mencakup seluruh fan-fan ilmu yang ada. Maka pelajarilah Al-Quran, jagalah Al-Quran. Al-Quran adalah babun li'ilmil hadith. Al-Quran adalah bab bagi ilmu hadith. Al-Quran juga bab bagi ilmu zira'ah, ilmu pertanian. Al-Quran juga bab bagi ilmu riyadhah, ilmu yang bersifat eksakta atau ilmu matematika dan seterusnya. Maka Al-Quran merupakan manfaat atau jalan keluar atau jalan masuk bagi kita untuk menguasai fan-fan ilmu yang ada. Siapapun yang mempelajari Al-Quran, baik itu muslim ataupun non-muslim, jika dia mempelajari Al-Quran dengan murni, jika dia mempelajari Al-Quran dengan hiyadiyah, dengan netral, maka dia akan dibawa oleh Al-Quran dan akan mengakui bahwa Quran adalah sumber ilmu pengetahuan. Sebagaimana disebutkan di dalam Al-Quran bahwa yang menciptakan ilmu tersebut adalah Allah. Disebutkan di dalam surah Ar-Rahman, Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan. Di sini disebutkan bahwa 'allamal Qur'an disebutkan lebih dulu daripada khalaqal insan. Bahwa mempelajari Al-Quran disebutkan lebih dulu daripada Allah menciptakan manusia. Maka mempelajari Al-Quran didahulukan dalam hal ini. القرآن حاوي لكل العلوم والفنون. نعم، القرآن سبب في سعة الأرزاق، نعم، سبب في سعادة الإنسان، نعم، سبب في دخول الجنة، نعم، القرآن سبب في البركة في الأولاد، نعم، القرآن سبب في البركة في الأموال، نعم، القرآن فيه كل شيء. خذ من القرآن ما شئت لما شئت، خذ من القرآن ما شئت لما شئت، ففيه كل شيء. Beliau menyebutkan bahwa
Al-Quran itu melindungi seluruh ilmu-ilmu. Al-Quran itu mencakup seluruh ilmu-ilmu. Al-Quran juga mencakup seluruh fan-fan keilmuan. Apakah Al-Quran merupakan sebab bagi luasnya rizki? Iya. Apakah Al-Quran merupakan sebab bagi masuknya kita ke dalam surga? Iya. Apakah Al-Quran merupakan sebab keberkahan anak-anak kita? Iya. Apakah Al-Quran merupakan sebab keberkahan dalam harta yang Allah berikan kepada kita? Iya. Maka Al-Quran fihi kullu syai. Di dalam Al-Quran tercakup di dalamnya segala sesuatu. Beliau kemudian mengatakan khudz minal Qur'ani ma syi'ta lima syi'ta. Ambillah di dalam Al-Quran itu apa yang engkau inginkan untuk apa saja yang engkau inginkan. Fafihi kullu syai. Di dalam Al-Quran ada semuanya, ada semua yang kita inginkan. Wa 'ala al-ijmal qala sallallahu alaihi wasallam من أراد الدنيا فعليه بالقرآن ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. Kemudian beliau menyampaikan bahwa ringkasan daripada apa yang disebutkan adalah sebagaimana disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara globalnya, disebutkan di dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang menginginkan dunia maka hendaklah dia dengan Al-Qur'an, dan barang siapa yang menginginkan akhirat hendaklah dia juga dengan Al-Qur'an, dan barang siapa yang menginginkan keduanya hendaklah dengan Al-Qur'an. وقبل أن أختم أريد أن أؤكد على أن القرآن الكريم كل لا يتجزأ. القرآن الكريم كل لا يتجزأ، فهو من أوله إلى آخره ومن آخره إلى أوله موصول. ما من آية إلا ولها علاقة بالتي بعدها، وما من سورة إلا ولها علاقة بالتي بعدها، حتى إذا ما وصلت إلى سورة الناس لا ترى السين في كلمة من الجنة والناس ساكنة، وإنما مكسورة. من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين، لأن القرآن مبني على الوصل وحده. Kemudian beliau menyampaikan, sebelum saya menutup ceramah saya ingin menyampaikan bahwa Al-Quran itu bersifat keseluruhan, tidak terbagi-bagi atau tidak dibagi-bagi. Dari awal Al-Quran sampai akhir Al-Quran, dan dari akhir Al-Quran sampai awal Al-Quran. Tidak ada satu ayat pun di dalam Al-Quran kecuali dia memiliki hubungan dengan ayat setelahnya. Dari awal sampai An-Nas yang merupakan akhir surat Al-Quran. Dalam kata An-Nas di sini, kenapa diharokati dengan kasrah? Karena akan bersambung dengan selanjutnya, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nasi. Bismillah. Jadi terus bersambung, tidak berhenti sampai di situ, karena sifatnya Al-Qur'an adalah al-wasl, yaitu bersambung dari yang akhir kemudian bersambung kembali dengan awal Al-Qur'an. والدليل على أن الأصل في القرآن هو الوصل
هذا الإعجاز العددي. آخر سور القرآن الكريم الإخلاص، الفلق، الناس. الإخلاص 4 آيات، الفلق 5 آيات، الناس 6 آيات، والفاتحة 7 آيات. Aji, di antara kemukjizatan Al-Quran adalah tentang kemukjizatan bilangan dalam Al-Quran. Akhir surat dalam Al-Quran secara berurutan adalah Al-Ikhlas yang terdiri dari 4 ayat. Kemudian setelah itu Al-Falaq yang terdiri dari 5 ayat. Kemudian setelah itu An-Nas yang terdiri dari 6 ayat. Kemudian setelah itu Al-Fatihah yang terdiri dari 7 ayat. Jadi berurutan 4, 5, 6 dan 7. فاللهم صلنا بوصلك الذي لا ينقطع، اللهم صلنا بوصلك الذي لا ينقطع، اللهم صلنا بوصلك الذي لا ينقطع، وأمدنا بمددك يا كريم. اللهم أفض علينا من جمالك وجلالك وكمالك يا رب العالمين. اللهم ارزق هذا الشيخ وهذا المعهد وهؤلاء الطلاب، اللهم ارزقهم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارزقهم العلم النافع والعمل الصالح، ووجه لهم القبول، وافتح بهم في العالمين يا أكرم الأكرمين، بحق طه وياسين والقرآن الحكيم وسر أسرار الفاتحة. تمام، حاضر سيدي. هات نسخة. يطلب من سيادتكم الإجازة. بسم الله الرحمن الرحيم. إجازة في كتاب الأربعون النووية للإمام الهمام أبي زكريا محي الدين يحيى ابن شرف النووي الشافعي، المتوفى في سنة 76 و600 من الهجرة النبوية. أروي هذا المصنف الماتع عن شيخنا الدكتور مصطفى الندوي، وهو حفظه الله عن والده رحمه الله، عن شيخه بهاء الدين القاوقجي، عن والده الشمس القاوقجي، عن صاحب حصر الشارد محمد عابد، عن الشيخ صالح الفلاني، عن الشيخ الشريف سليمان الدرعي، عن الشيخ حسن العجيمي، عن أبي الضياء علي الشبرملسي، عن الشمس الرملي. يعني ويحول السند بسند آخر، إذ له أكثر من سند. قال:
وأرويه يعني هذا المصنف وسائر مصنفات الإمام النووي ككتاب الأذكار وغيره من كتب مولانا الإمام النووي عن مولانا القاضي فاروق البهتكلي عن العلامة عبد القادر ابن توفيق الشلبي عن مسند الشام عبد الله ابن درويش السكري عن فقيه الشام سعد بن حسن بن الحلبي عن العلامة محمد مكي القلعي الحلبي عن فقيه الشام السيد يوسف ابن حسين ابن درويش الحلبي الحنفي عن سيدي عبد الغني النابلسي عن النجم الغزي عن والده البدر الغزي كلاهما يعني الشمس الرملي والبدر الغزي عن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري عن خاتمة الحفاظ ابن حجر العسقلاني عن شيخه أبي إسحاق التنوخي عن شيوخ 10 من أصحاب الإمام النووي وهم شيخ الشافعية علاء الدين علي ابن إبراهيم ابن العطار المتوفى في سنة 24 و700 من الهجرة وبدر الدين الأول شيخ الشافعية على الجري وبدر الدين محمد ابن إبراهيم ابن جماعة وشمس الدين محمد ابن أبي بكر ابن النقيب وشرف الدين هبة الله ابن عبد الرحيم البارزي والحافظ أبي الحجاج المزي والقاضي شمس الدين محمد ابن أحمد ابن القماح الشافعي وأبي الفتح محمد ابن محمد الميدومي وأبي نعيم أحمد ابن الحافظ تقي الدين الإسعردي وأبي العباس أحمد ابن كشغدي الصيرفي وأبي الفرج عبد الرحمن ابن محمد الصالحي المقدسي عشرتهم عن الإمام النووي رحمه الله تعالى. أجيز كل حضراتكم في هذا الكتاب 40 أو 40 النووية وسائر مصنفات الإمام النووي. قبلنا الله وإياكم وتقبل منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله فضيلة الشيخ خير الجزاء على ما أتحفنا به من درر العلم وحسن البيان، ونسأله تعالى أن يجعل ذلك في ميزان حسناته، وأن يعم بنفعه الإسلام وأهله، ويوفقه لدوام الطاعة والخير. Semoga Allah membalas beliau dengan sebaik-baik balasan atas ilmu yang berharga dan penyampaian yang indah yang telah beliau sampaikan kepada kita. Kami memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan apa yang beliau sampaikan sebagai pemberat amal kebaikan di timbangan beliau, memberi manfaat bagi Islam dan kaum muslimin, serta memanjangkan umur beliau dalam ketaatan dan kebaikan. قد بلغنا ختام هذه الجلسة المباركة، وفي هذه اللحظات الختامية نرفع أسمى عبارات الشكر والتقدير إلى جميع من شرفنا بالحضور وحسن الإصغاء والمساندة. جزى الله مشايخنا الكرام ومحاضرنا الأفاضل وكل من كان له إسهام في إنجاح هذه اللقاء
خير الجزاء. نسأل الله أن يجعل ما سمعناه علما نافعا وأن يكتب لنا به الأجر والبركة. دمتم في حفظ الله ورعايته. Demikianlah kita telah sampai pada akhir sesi yang penuh keberkahan ini. Pada kesempatan penutup ini kami menyampaikan ungkapan terima kasih dan apresiasi setinggi-tingginya kepada seluruh hadirin atas kehadiran, perhatian dan dukungannya. Semoga Allah membalas para masyayikh kita serta seluruh pihak yang telah berkontribusi dalam menyukseskan pertemuan ini dengan sebaik-baik balasan. Kita memohon kepada Allah agar apa yang telah kita dengarkan menjadi ilmu yang bermanfaat serta mendatangkan pahala dan keberkahan bagi kita semua. Semoga kita senantiasa berada dalam lindungan dan penjagaan Allah Subhanahu wa taala. هم السلاطين والسادات والأمراء. العيش إلا صحبة الفقراء. هم السلاطين والسادات والأمراء. العيش إلا صحبة الفقراء. هم السلاطين والسادات والأمراء. فاسحبهم وتأدب